Esilisili leatua, esilisili leatua. Eifo ia ilelangi, malelano langi, esilisili leatua. Esilisili leatua. Esilisili leatua. Eifo ia ilelangi, malelano langi, esilisili leatua. Efaiva benga leatua. Efaiva benga leatua. Eifo ia ilelangi, malelano langi, efaiva benga leatua. Efaiva benga leatua. Efaiva benga leatua. Eifo ia ilelangi, malelano langi, efaiva benga leatua. Eofofongia leatua. Eofofongia leatua. Eifo ia ilelangi, malelano langi, efaiva benga leatua. Whoa, one mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him. Heaven earth adore him. One mighty God we serve. Oh, one mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him. Heaven earth adore him. One mighty God we serve. Faiva benga leatua. Esilisili leatua. Ema tautia leatua. Eifo ia ilelangi, malelano langi, efaiva benga leatua. Oh, one mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him. Heaven and earth adore him. One mighty God we serve. La e oilevi inga. Pale oilevi inga esilisili ese oe. La e oilevi inga iovae le tupu male atua o le whawawau. Tot tuli vai uma e tau e lau whaiva. Lopa ia malau mamalu malau sili ese. Mai le vavau e o le whavavau o le atua. Hallelujah o mea uma. Mai le amatanga o le ngata anga o le ale whamare o meka. O le bua. Ma le muli. O le atua o le vavau e o le whavavau. Hallelujah. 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 To God be the glory. To tuli vai uma e tau e lau favor. Ifo to ele taita i o malo. Malelano langi uma. Esili o ele atua. Esili le atua. Esili le atua. Eifo ia ilelangi. Malelano langi. Esili le atua. Oh, one mighty God we serve. One mighty God we serve.
Angels bow before him, heaven and earth adore him. One mighty God we serve. Tete Musa tani mana awilo vi inga. E ala ya Yesu Keriso le li o le toe tu le li o le ola. Aftail nei tai ao, ma walunga lo vi inga. Talo le polokalame a lau whanau tama, lau upu. Haleluya, mātou wala au tatala mai au whamuianga e ala i le taita inga le anganga pa ia. Tau ina ia whai mātou ma mea whai ngā luenga. Whetala i sili o i whamanuia upenga ta whailangi le anga e mai o loa inga. Ona o Yesu. Amene, amene, amene. Praise God. Ia, whatalo whai so staffa o le rolangi ma so se tu o mou mai le tātou polo kalamene nei tai au. Whatalofa fo'i, manatua fo'i, whamuiata mai le fono i malua, ia ilo wanga le lei usu ngā fono taitasi, taitai fono, mawaenga ese. Usu fono sili le nganga o lau fio e malama la mai mea uma whamanatu, iau tangata le manuia o lau wha aolotanga. Anga le lei, nia nganga whasarawe ia matua saia ma whetu i le mana le suafa o Yesu Keriso. Mātou wala autuo manuia maula wa wha manuianga lele i poto potonga lau whanau. Whaatas iai e talatala noa i lo malo, ma lo fina ngalo pa ia. Ia vi ia lau fio. Ni ia lele i nisi fo e usu ngā fono o fotua i mai o nei lava fo i baenga le tausanga ia tātou te wai usu ngā fono ese i to tonu o si o tātou watu nuu. Haleluya. Ia e pei ona ia i lea e kalesia ma le vaenga le tino Keriso tātou te manatua. Haleluya. Ia i wha manu ianga le atua. Ia oa Samoa. Ia oa le atu nuu. Ia oa le malofa. Vai i le atua. I wha manu ianga sa sama ia le atua. Ilona i tu lilo wha le nganga. E manu ia ai, haleluya, le whainga malo i le ngata fo i le osi o tātou atunu. Ia i le atua le vi inga le wha manu ma le whane. Tanga le nei tai au, ia lau polo kalame tutu lima le afi. Haleluya. I tono le tātou lau bua i vai te le whaunei le loftu noa. Haleluya. Le ola fau o le loftu noa. Ia i le anga le lei ma le pa ia le atua mo oe le uso ma le tua fini a o tātou o ia i le nei te au. Whea wes teimia te maua e tātou polo kalame ia whain whasiri ngā malos i la tō wanga i usu atu le tai au ia i le wha mawhanawhananga i maruru le tai au e maise New Zealand ma Australia. Haleluya o i uma pito nu o lo mau e le maruru ia o mau atu ai fo ia le mātou wani. Iolo ofure ofuatole ofure balu. Ia le ali. Ia le ngalei ole to after mo fa soa la usunga ile faia onga ila ufionga bestata malangi au kuso. Ia mo fa ina fo iole tato por kalame Jesus just to mention your name wherever we go. Whatever fight or whatever war that we fight, hallelujah, just to mention the name of Jesus Christ, our Savior, and our now le ta'u le suafo Yesu Keriso. Hallelujah. Ia vi ia leli. Mana ia le fiau na moni mani tai au. Hallelujah. Praise God, praise God. Tala ta vita la maia. Onisi e tau kariota, onisi e tau soro whanua, a o I mātou. Just mention the name of Jesus. A o I mātou nā le tau le suaf o Yehova le atua. Hallelujah. Onisi e tau soro whanua, onisi e tau kariota, a o I mātou. Tau le suaf o Yehova le atua e whaababau. Just mention the name of Jesus. Faftai mo le feau. Mo le mon me fai fasinga malosi foi tiu tu fai mo ngaluenga. Ni ngalo ia te o lunga lau ta vale mention the name of Jesus. O le ala winga le mention fai sa utatalo. A wala no fono foloa. A wala no fono fa vale vale ai pepe ke le ilo inga. E taimi fa pe ai wa masani le ta vale fa pe o umale lotu no.
whatever time you mention the name of Jesus. O tātou walonga le whiau. Ni ia le li. Ia le atua. Ia. Anga ia tu nei tu asu whalonga lo le si ufonga o Yesu. Whalonga le si ufonga o Yesu whataita i olai. Tātou tu anga i olai. Ma tātou whataita i. Practice makes perfect. O le whiauna nei tai au. Whalonga le si ufonga o Yesu olaina. Whataitai, ea ilunga whae o tātou unu, tātou wawa atu i manuia o le atua. Ina ia iai pea na whaamanu, yanga ia te oi a te au so se tasi, o e maua maile nei polo kalamia. Ua umana mata ua mua tusia. Hallelujah, a mareko sa talanoa atu ai le aso nafi. Talanoa atu i whaamanu yanga o le amatanga o le tala inga na amata le baptisonga, whapena i tātou. Hallelujah, e aona papatisoina i tātou i le anganga pa ia. Papatiso oe le anganga pa ia ma le afi. You are to baptize with the Holy Spirit and fire. Ina ia iai le whaamanuyanga ma le whaauunga le atua tātou te iai o le atua o lo ia te i tātou. Tātou te le mawhai o na whaifua se mea e mwhaina e tautala. E mawhaina e la unga e lo malosi ma lo poto. Ao nā mea uma o lo vi inga. But as we mention the name of Jesus, give God the glory. Olo o iai le vi inga o le atua. So stemi tātou te tau aveina e le whaunga le anganga pa ia ma le isuafa o Yesu Keriso. Olo o tātou sa ila, we are looking forward for the praising of our Father in heaven. Olo o tātou wawa iatu, hallelujah, i mea uma tātou te whaia, whatever you are doing, but whatever we are doing, so we are looking for the praising of our Father in heaven. Vi ia le atua i ele anga le lei o le atua. J. Jimmy Brown, Williamu, talofa la uso, whaftai mo le whatalofa, whamunuia le atua i tiu te whaibo man ngāluenga nei aso. Hallelujah, le tātou te iai, tātou whalongolongo iai, suma tātou wola ina le upua le li. Tātou waba aile, mea uma pena, mata mai le tala inga Yesu le tala mareko. Hallelujah, umana papatisoina, ua tupu le mana. Hallelujah, ua fioifo le anganga pa ia. Le anganga pa ia le na mo mia ke riso, le mta upu aluka, le mta upe wha. Alono whai upu e sifuru ma le valu. O ilunga ia tea u le anganga o le ali. Na e tala noa mai e tusia Isaia. Hallelujah, e au ina ia te itatou le anganga o le ali. Tu la ia ina mala malama. O oi o le mala malama o saunia e mala malama o le lalolangi. O oi o le mala malama i le ala tātou te sabane i mala malama i le istangata o lai pongi sa e moi o lai o i le au. Ai pongi sa na te leilo le winga o le atua mana whamunia. Kai awa ia te oi malau attitude. Lau a mio ma mea tātou te whaia i le ala. Hallelujah, e vivi ia i tangata i le atua pe o le tala pe teru awa ai le aso e atu e asi ai ma vai a te oi. La tau te vivi e una whaitala le anga i le istaimi. Hallelujah, e la tau te vivi i ma whaamanu me ofo ma papa iatu i le atu. I ia le li, o mai nga muli muli anu tau bua mua tu sia mareko. I o le pela na sau whaamano leo i Yesu. Whatu leo i Yesu san sau. Alu e whaisau taulanga e abe o taulanga pe o na whaatonu mai tu ia e mose. Atonu mai e mose e whai. Ia saula ia alu e whai glau dintangi lima talofa lama vi ia lele. Saula ia e alu e whai taulanga na o le taulanga na e tauna whai e le tangata ua whaamamaina o le taulanga e abe i le atua e abe i luma o le au. O to ina ma le awos taulanga. Awe te tautala. Just sip your mouth and go and do your sacrifice. Your offering for your sacrifice. Ia wale mawhai, ele mawhai ele tangata tau fia wa woi, vai. Oinga fo, oino mai. Oinga e se alo le pela, wa sili. Ia oi tangata ano fo. Ale fa mai Yesu, awe te tautala isis. Ia le winga le o tātou, a oi le tino e tingana fai mai ia.
tina fa mai awe ta we ta mo ta wa ia sa wa le winga le a o tato li tino a tato fa longo loa a tato fa longo loa il fina ngalo le to as we listen hallelujah the word of God and what Jesus said. All right, follow the leader vi ia le ali então tato fa longo ai and the tanuasa talofa tanuasa family awangai mai tutuila America Samoa ia vi ia le ali Manui alo fatele mo oele uso au fea ngai mga luenga foi pia yo yini chaya amatai ia po wa manamba po le alaba se tulanga o ia po fai foi sauti nei chaya familia tule tu ele ai ngore fatu tua ia vi ia le fatu Yesu awone intala no ai ala tua matala no atua sole fa kamai fa fea fa marolo sole kele malama ko kele malama pe au makua yo ke ia nga u fa ko ai lo ko ia lo kala kamalo au fa tu ai lo to ia va ia ku kamalo le lo o nga fonga nga le leia ke kilo mai kulo ilunga ya le abelo an fale fa isa ko ulanga mai au ke ka u so le au ka kia so le ko fa so mai au le ka u ko ave mai au yo o fo ila taimina wo ye wa fisili tele na fisili la wo sta lo ai nga fa ia ngi me ai nga fa por kala me ngi ai nga fa malo lo au tala wa mention the name of Jesus. Hallelujah. Bi ia le tau le suafa o Yesu Keriso. Tato wola ina mea umai pri ona wa o mai ele fe ola ina le fe au wa o ina oi le ataimi ma le ataimi. Ola ina le fe au. La le winga o le upu ola ina tato saba vali ai tulanga au le fe au o Yesu Keriso. Ana fionga pa ia ua feta lai mai tato wola ai. Fa fen tato wola ina ua tato au mai le fa au unga ma le baptisonga le nganga pa ia soifua ma wola ma tato wola ai ia no fa ile o tato tineia nisi mea uma o le afi o le nganga pa ia susunu ai le o tau vale o lo tato wolanga ma le soifua aya fio mai le nganga pa ia o le afi mumu sai le afi le na saba bali mai ai tonu sakaraka me sako ma abteniko. Hallelujah, o tangata mama fiki ai le afi. Ya tu ai nga susunu ai tele tangata na susunua oile awala. Tele tangata na susunua oi mea na te ya fiki yake oi aisia. Holy Spirit and fire that is keeping me alive. Hallelujah. Lo anga le lei mai le nganga pa ia mafisoso ni mai le soifua ma lo tato wola. E tato te malo losi ai pea ele au no ia le walu ave lana taulanga o lana taulanga i o lau taulanga fo ile ave ile atua o au taulanga uma ave ile atua fai mavi inga o le atua o te fai taulanga i nei tai au po istangata te anga le lei ai pe te anga alofa e se vai moa ia po siu pipi ia po spusa apa eleni po se tupe po le ala va se me taulanga na e te ave ilunga o le fai taulanga sili o ia o Yesu Keriso. Fia sila mai taulanga tatou te whaia. I taulanga e ao na tatou wola ina ia vi ia le suafa manu malo le atua sili ese. Talofa Hawaii, ma le losa kuresa, talofa lava vi ia le lifa talofa tu mai kiki, aloha. Hallelujah, praise God. Ia le anga le lei o le atua, praise God. O le mua la le o le tusi lea. Hallelujah, o mawai ia fo isi aso, o na toe maliwa tuai lea o ia i kapa na aumi. Mata upu e lua tusi a mareko. Ua ave fo i le longo ua iai o ia il fale. Ia ua e fa longo so staimi lava. Hallelujah, fio ai Yesu ina ua mata le tala inga tusi a mareko.
Tala tuspa ia fumo abele longo fa longo tangata tole ele to no for least tangata ilo e fa longo ro tangata haleluya pe fa longo ia te oef haleluya ala ia Yesu ke risole li ole ola ele to no for lei ia le li ia fa ia me uma fatino me uma fia va ai fia sila haleluya praise va penale fio mai o Yesu tai mina wana Yesu ile nu male ainga uto e foia e kapa na umi alwa e ta watu e Yesu le uto e sau eu o pe au ina le po tala noa ile mata utia o le atua haleluya ya ala ya Yesu keriso vi ile li talo Hawaii talo pa Marita Crichton faftai mole fata lofa fo le tai au ya Famanuia le atua, praise God, hallelujah. Yang le ile ngai mai o sio tatou ainga. Ia leu abel tala. Hallelujah so se mea ia le tangata. Hallelujah faivi inga o le atua. So se tangata ngalue mo le atua. Fia iai le uso, hallelujah. Fia iai la to uma ia e tau mawhaia e maua se ava noa e. Poto mai le mo Yesu fai welua ona poto lo mai le o tangata e totele wale ofi lava isemea e lata ili fai toto ona fola atulea e ia le upu ia te ilato ia mele le fia mai fia longo ile upu le atua fia longo ile upu le atua awele no vatu alfa pule pe los furulu el ta mua aleluya ya sa o matua ofo ifo ila to wilana mata upu awa ia o ya te ila to e pe o se wa ia ile pule ele pe o le autusi upu e ese ale o ma Yesu fa benale o ina wo ya te ole ngangu pa ia ai sea watufa mai e keriso ia te itatou le mea lofa. La unga fasoa fola ta la ile upu le atua. With the power of Holy Spirit, with the mighty hand of Holy Spirit. Ia lele, ia te itatou le pule male mana. Fola le tala le leia le atua. Ia le li, fia whalongo tangata le upu le atua. Saulea i mai ia ua ai vai atu o mai whalonga le paturu a ua o mai nisi ia te ia ua au mai tangata supa o lo fata mai ele to fa ua le mawhai fo i la tou ona whaala tala tatu ia te ia a ua o le motu o tangata ona la tou ta tala lea o le ufi o le fale sa iai o ia ua whaasofa iai ona la tu ifo ai lea o le moenga o ta oto ai le supa. Nga ruenga ufai o le mana onga fo ile ia te itatou tu li fatua. O le nga ruenga na fatino ele au simai. Na malo lo ile ma. Mana umi e faisa ungaru, la ungaruenga fatua ile atua. O au ngaluenga uma e fai mo si au tama e fai mo le mai pia e whafonga mai e maua mai fale mai. O ngaluenga uma e te fai e baba. Ai mai lau tama haleluya. Yo e sila fia e le atua. Ai mai se ala ngaluenga o lau tatalo. E te ratu ana o tala o ima o le lau langi la e fai le walunga e si le mai. E u te alu e ai mina o alu e asi le mai le asa. Tai au ale o sa walu e va aile mai na ta mai salafa ia no walu ile praise God ya to la tantal no ali wa levan town fa shelo tu to lia po na o ya io ta salu mai ta no fa ya tu tala no fa sta tu talo ia fai lo le kala, fai wha malosi i le woda a koa. Ia ngā leu tātou mafuta, nasi mai fo i le afine, ia e le wha pitoa manu i a tasi.
o tātou ole ainga o ke riso lo fia sila mai il tātou ngā lue ngai whai whātasi e vi i aile atua i ana whai lo le ole whamalosi tu spa ia. Umwa le whamalosi whaitara whapena pia e alu whale mai i le whapet whatanse e latse whai fi au. Te nofo a mawhai le tatalo e whalongo ia ngā tupu ai fo ini la ngona ia te ilato was o nofo le whale mai. Elena ale nofo ia nofo le mai na whatatalingo le fo mai. Aile ia masesi o whatatalingo le fo mai sin city. Ele masesi o whataitai o whatatalingo le fo mai sili. Na al whatalingo le fo mai sau whaile tui. Au whafonga mai tātou ia e mana ia langa tātou te oa il whale mai. Ia au e nofo e tau sile mai. Whamole o lo taimi lea, na whaito whātou tonu e whapena le ward i ward 7 ward. Ia ese foi poto. To o 5 mai tono le poto to wha e ae le o lo taimi lea. E le o lo tātou taimi lea. Ea, whaali e lo tātou whātou atua. Ai a wale whātou atua no whanofo. A wale whātou atua whamai o oe le whaifi au o le epikopo o a wale whaifi au o i tātou o le whaevangelia o i tātou o le ai kau kia ngofo whaise lotu. Whaise tatalo, i ia leli longo le fo mai, mention the name of Jesus pe o le whiaun sauna il tai au. I ia leli, ua sila fia e Yesu lo lato whatotua. Ona whetalai lea o ia i le supua, lo uatari i e ua e ua whaamangaloina a wangsala. Na watu ole mai supa. Ai watu mai Yesu wa whaamangaloina a wangasala. Tātou o tangata ngasala. O le altu ai ngā mai e te mai ai o tātou o tangata ngasala. Ia e loa la e lilo fia i male toto a ngasala i mea uma tātou te ei o mai ma mea uma o iai. Po le alfa mai o lo mai ngā alkale a o oe o tangata ngasala. Io tātou te whapeane lea tua o a ule tangata ngasala. Watu ia te oe ono le mai, fia ngai maau o te whaatua o atui, o a whala au, o a fusinga, o a mea umatonga fitinga al whale mai. O te whaatua ala mai ai lau whaamalolonga mo a ule tangata ngasala. Mo a ule tangata mai via leli. O te ilfu mai o te i tangata. Nga fisi atua le mai ai whaalonga atu ia Yesu, mai Yesu, ua whaamangaloina a wangasala. Se tato whaalonga tu whaipue ono. Sano no fo mai ai nisi o le autusi upu. Ua mana tu natu ifo i o lato loto. Se ale mea ua upu leanga ai whaapea le nei tangata i le atua. E mawhaia ea e ia te ai ona whaamangaloina a wangasala. Ua na o le tōtasi o le atua lea. Ia, o le taimi a la e pongi sāta ngata a, e mo i o whaifi au. A le whato a whaalongo a le ise mea whapea, mas tala whapea. Taimi o le au forsa io e le malamalama wai le loa tūling te moni. E le loa tūli se anganga leanga. E le loa whamalo lo se ma. Le mawhai o na tatalo e malo lo se ma. E le loa whai lea mea. A whai la tau te mana tu natu whapea, wa tauna la tau mana tu, a oe, a o le uso, le tō fine, la wō, le au auna le atua whaalongo, ma tātou whaalongo longo i le neitai au. Hallelujah, praise God. Vi ia le, wa o ina i tātou e le nganga pa ia. Jesus with us, Emmanuel, wa ia te i tātou le atua. Emmanuelu, wa ia te i tātou le atua. Tātou whaalongo le whiauna mse i mawaiat, just mention the name of Jesus. Ta ulusuafo i Yesu ke riso i mewa. Hallelujah. Marita Crichton, ta lofa. Vi ia leli. Praise God, malia losa. Vi ia leli la inga mai Hawaii. Ta ina iti na talo mai Hawaii. Vi ia leli. Ia ngata i leo tātou maafutanga i peo na ieli nei tae au. Just mention the name of Jesus. Vi ia leli. Taimi o tātou iai, taimi o le au forasai o le au tusi upu, sa tau whailonga whisili po aile tangata a.
Po ile tangata eu fa ina wala to fa lo wala to lo fa ilonga na fa ke riso ile si fa na o le mai le lami wala tauna la to lo e o termina e tauna la yo la to ke riso ia e tatou te le fisilingia na vaenga na alpaun me o le tatou taimi o tatou iai. We already knew Christ, Jesus Christ. We already knew Holy Spirit, all from God, our Father in heaven. Mea uma ua whetala iai le nganga pa ia mai ai Yesu e mai le atua lo tatou tama. Tu inatu ia au Yesu ke riso lena ia whaia le tau tele. O lona tau ilea, ma le mea watu inatu iai e lona tama o lana matawhai oi, pule i mea uma, whai mea uma mea tuai, le alofi o na a o le pule i mea uma. So se mea, o la male oti, la ile a au ke riso. I ia le li, praise God. Le watu ina mai e ke riso i ati i tato e whaia le pule le o la male oti. Tele tangata lai oti o utawhatafa. Tele lo ainga na le moya le moya tangata oti. Ia se no fai nunga fai ngan fai vai le tupe pase se vai kior ka vale alu ka le ai maselotu. Le ai maseloto faftai ono le tai o fo. Le ai maseloto faftai ono le aso fo. Le ai maseloto faftai ono manuia o le atua. Ua tō mai. Ia le li. Lele no fo ia whapea ma fesili le au farsaio. Fesili le au tusi upu. Le hale mea ua upu vale e nei tangata ili atua. Langa ile malamalama. Ao oe wa ema tua malamalama i tātou le nei. Ma enga o le senturi. Ma le taimi ua tātou you understand. Ua tātou malamalama. Ile tangata ingo ia Yesu Keriso ma le mana o le nganga pa ia whai upu e valu. Wa sila fialoa Yesu ilo na fina ngalo wa whapea o na lato mama na tunatu i o lato loto o na fetala yatu lea o ia iate i lato. Haleluya se ale mea wa auto mana tunatu ai mea i o auto loto. Po le fea whaingo fie, po le whaiatu i le supa wa mangalo a wanga sala, po le whaiatu i natula ia ma amelo mohenga i nasaman. Ia ole whamarosi atu le a Yesu, tauna lato ilo o lai le atali o le tangata. Haleluya, a whai atu fo Yesu o ia ole, le na fio mai le langi, le tātou te ilo i tala umane i luma atu, o kai makuake ke e mai. A le matanga le misiona Yesu le o te te i le tumo tangata o le filong, le iei ma le au farsai o le au tusi upu. Mua mai e ba ai i me walu watu i le tala yakari leia ato i mea ua whaia Yesu. Vi ia le atua. E lor tala fo i le alfine Samarian tambo. E kako wonga. E le ke riso le le. O kiso le waka uma i le kamalo i a kia wa. Tato wo. Ai o mai tangata ta o fi Yesu mai aua se i tato no nofo. Nanu lero tau malanga tai au. Se tato nofu sina po bato whaalongolonga se le mana i o le langona ua tupu i tangata ta ofi o na iei se mere le ie fia mo mia whapena oe whapena i tato a ole tau tu mumusu mara tu mana tu natu le au tu si upu ia ele i malama a o oe a o i tato ua tato whalongo i le fionga pa ia le atua ma le oloa whaulai o le atua e ala i lo nanganga pa ia tatou whasoa e ni tae au utalano atu au e sila fia mea uma. I le whaatasi mai o le anganga pa ia. Whatalo whato ia lupe matasila na saio salo lupe matasila ia talo vi ia le praise God. Ia le atua nei tae au, pe ona ia ilfi au ma le upu ale atu, se walonga le fai upu le se furu. Ai pe tae ina ia outou iloa o ia i le atali i o le tangata i le lalolangi le pule, ma le whaamangalonga o angasala. Mo fetala iane ia i le supa, o te whai atu i ate o ina tula ia abelo moenga, ma alu atu ilo ufale.
La ua ta watu ole atali ile ole atu ole atali ole tangata. O ile atali ole tangata. Hawe ole akali ole kangaka ole ale. Fa alomo fo fa le fa tau tu spaia. Na o fo ile afio ngale atu va bela atali I ole tangata. Ina babalo atu ia o ina ivi mamango. Tala ia eskiel. Ele wa tauna o yese mafa fo ole atu si upu atangata po poto le tu spai sorry. Le lo po la kali lo ka ngaka le enga yela ngala unga I mamang io I ia le atu o lo ile atali o tangata le pule haleluya tu la ia lo avelo moenga manguia lo waso ale wala kulu supa la lo savali aku woi se fa lo mai po le astalo o tupu ina walu supa o te faiatu ia te oi nā tula ia ina avelo moenga maalu atu ilo ufale. Ona tula ilo le o ia ua avi fo ilo na moenga. Masavali ane iluma o ilato uma. Una ofo tele. Ona ofo tele lea o ilato uma. Vivi atu ile atu o fapea. Ua tato le iloa maia na mua se mea fapena. Ia leli. O fea sili, tilo o fea tea o fea mangaloina ngā le upule o fea kuai. Peko ke mga o le accent o te mana o e le fea tinonga, ia kura lunga, koilunga. A melo moenga, alu fia fia ele fale. Faisa ulotu, faisa utalo so ia ka a ele, faisa loko. E au faisa ulotu nei taya. Sa faisa o pespesenga le taya o fa fo ile atua le viinga. Fo mai le lato tala ele I tupu ele ofo. Ele I tupu se mea whapea mai ana mua. Hallelujah. Ele le ile atua. E sili ese ele atua. A vai te leilo ele I tupu. Hallelujah. Fata ita inei faisa ulotu. Faisa uta taptalia Yesu e fai mali I mafaola I neita yao I loso I fua mala uolanga. Hallelujah. Ana pona e faloma e fe aua le atua na awina atu. Hallelujah. Praise God. Mata upo se fulu o le tusia. O le tusia aroma. Fai mai ei tala Paulo. Paulo umana onga. A ute tatalo I le atua. Ina ia faola ina Israel. Israel wala utatalo I le atua. Ia faola ina outou. So le le akua le faola ina. Le kaku ke vai es e ale ola. Ese le faola ina. Ese ale ke ola. Ke ola lalo langiri. Ale mana onga ia ola lo wangama. Ia e loa tapua e ile atua. E whainga kapua. E whainga ale. So si fo tonga po o matu fa fetai I le a po aso kimu po aso timu ia tato te le tato te ia e tato te usua po I pese o aso kimu ia io e pei o le ua e susuai ai kako ke le o malama I le winga o le pese pei o le ua o le ata o le anganga pa ia susuai ka ngaka whale anganga e tupu maolai pe al whakaikainga I ola I whakawama ao le ola lea e ola I lo wanganga le palas if o le anganga pa ia lea tu mo te I wofo avelo moenga maea sole a babaua kwelele a babau sole kalua nga mua o kele iwa ai se mea whapea. A whaia tele iwa ai, a whaia tele I whalongo ai, talia Yesu e whai mali I ma whaola I lo wolanga. Pamunia lea tua le neita e au. Ia le angalelei o lea tua I atu tute mwhaiwa mangaru enga. Ia le manuia o lea tua I le ainga ma le whanau o lea tua le neita e au. Tutuli ma le afi. Lau polo kalame I lea tae au, ma lea tae au e wha malosi mo, o e wha malosi mo au. Hallelujah. Ina ia tō mai wha manu yanga lea tua a wale sa valinga I lea aso, ma lea aso. Tutu pea le afi, pasi pea le afi,
Momoli pea le afi. Haleluia. Ina ia whapea o na malama i lo wala. Ma o wala. Ia male mea tātou teanga ia. Ta mā whamanuia lau ainga i lunga upenga ta whailangi. Whamanuia le whalongolongo a lau ainga. Ta i tai la toi tiutia ma whaiva mangaluenga. Leanga iatu ma leanga iane sau le ala i le mana o lau toto. I umea umai lovi inga ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Mora tātou whelo inga wa tāras fungalelua. Hallelujah. Awala upolo kalampe ata ita iatu lo soifua malo uola vai. I a aoro tātou tapa au o langi anu neitu la faa soifua ia. Neita e au manuia au fuafuanga ona o Yesu. Amen.